Историез тодытэк азьлане вамыштыны уг луы. Та веран тупа туала удмурт литературной кыллы но. Удмурт гожтэтлэн кылдэмез но азинскемез мукет сюресъя мынэ, ӵошатоно ке ӟученыз ик, пусъе Валентин Кельмаков. Пушкин но Крылов асьсэос гожъясько вал, удмурт югдытӥсьёс нош тросгес берыктон ужен выризы. Таӵе амал эшшо но умойгес, вера профессор. Йӧскалык лыдӟиськонниын туннэ вань луонлык дауръем гожъямъёсын тодматскыны. Туала литературной кыл понна соос али ке но зарни шыкыс луо. Кузебай Герд ведь со туж сыӵе кыл тодосын тоже новатор, туж трос терминъёс солы луыса потӥзы. Но жаляса верано, соос, наверно, тросэз вот улонэ ӧз пыӵалэ. Ну вот соосты, возможно, куке али тани асьмелэн термино-орфографической комиссия но ужа, со кылъёс ик асьмелы кулэ луозы. Трос пӧртэм вераськетъёс, диалектъёс кыллэн азинсконэзлы могӟет уг луо, соос юртто гинэ. Одӥг арбериез яке учырез, кылсярысь, кӧня ке пӧртэм сямен вераны луэ ке, со бордысь ик стиль потэ. Нош со литературной кыллэн пушъемезлэн огез тодметэз луэ. Мукет ужпум — кылэз быгатыса улонын кутон. Туала телевидение, радио, газет-журналъёс ӵемысь ӵапак стилья янгышъёс лэсьтыло. Терминъёс пыртон ласянь, выль кылъёс пыртон ласянь, кудӥз кемалась пыртэм вал, соос тросэн пыро ни, шуом, нунал нимъёс, луоз нимъёс, мукетъёсыз. Но соин валче ик газетчиосмы, удмурт дуннечиосмы сыӵе мылкыд кылдытэ, оглом вераса. Соос гожъяло удмурт кылын, но ӟуч стилен. Диалектъёсты утёно но гажаса уже кутоно, пусъе кылосбур тодосъя доктор. Со нырысь ик удмурт кыллэн, калыклэн историез. Аслэсьтыд выжыдэ, кылдэмдэ тодытэк азьлане вамыштыны уг луы. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.